depi lemwa de septam, mo finn siez an indepandan dan parlman e mo finn akord mwa enn tan de refleksion. Mo ti kapav kontigne travay kom indepandan dan lopozision, me azordi, lopozision li telman morsele avek bann dimoun ki istorikman inkonpatib. Pou mwa, li tris pou konstate ki enn Paul Bérenger bizin asiz dan enn komite ki pe chair par Xavier Luc Duval. Azordi, nou ena enn nouvo Premie Minis e mo konsidere ki se enn nouvel er ki finn demare avek enn nouvo dinamik. Pou mwa, li otomatik ki mo bizin aport mo soutien o gouvernman, aport mo kontribision pou ki le devlopman kontigne. Le timing de mo aksion, li kadre avek mo personalite. Mo pa finn oule expoz mwa a bann kritik ki pou vinn dir ki mo ena enn azanda e mo pe ader mwa a lekip de Pravind Jugnauth san okenn kondision. Mo motivasion, li selman ideolozik e mo panse ki bann zenn bizin donn zot soutien a enn zenn Premie Minis. Mo konfian ki Pravind Jugnauth pou enn exelan Premie Minis ki pou menn lepei ver le progre e laprosperite. Li kler ki nou finn gagn enn Premie Minis ki konsian de seki lepep oule e ki anbisionn pou fer lepei pas a enn lot nivo de devlopman.